Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di channel Mbah Ramon Instandel. Gimana Mbah kabarnya? Alhamdulillah sehat Mbah. Malam ini kita mau bikin ramuan apa nih Mbah? Ramuan obat batuk atau TBC atau punya penyakit paru-paru. Oh, kebetulan nih Mbah, saya juga lagi batuk nih. Pas. Emang ya, lagi musimnya nih batuk nih. Bahannya apa aja nih Mbah? Tolong liatin Mbah bahannya Mbah. Oke. Satu persatu liatin. Yang pertama kita lagi buka kencur. Oh, itu satu kencur ya? Ya. Kencurnya berapa biji itu Mbah? Ya. Secukupnya aja. Paling satu biji ya cukup. Yang kedua apa Mbah? Mau potong dulu kencurnya ya. Kencurnya dipotong, nggak ditumbuk. Tumbuk boleh ya, potong juga boleh. Yang kedua jeruk nipis. Ya. Yang kedua jeruk nipis ya guys. Cukup dibelah saja. Berapa biji jeruknya? Oh, satu aja. Yang ketiga cengkeh. Secukupnya ya. Tuh cengkehnya secukupnya. Minimal 50 butir. Oh, 50 butir secukupnya. Masukin. Yang keempat apa itu? Adas gula waras. Oh, adas pula waras. Adas pula waras. Jangan banyak-banyak. Jangan banyak-banyak ya. Kalau banyak enak. Kalau kebanyakan enak ya guys, secukupnya saja. Adas pula warasnya dikit aja ya. Kalau kebanyakan enak. Kita campurkan lagi bahannya yang lain, yaitu daun sirih. Yang kelima. Oh, 9 apa? 9 lembar. Ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 lembar ya Mbah? Harusnya tuh 9 lembar ya? 9 atau 7. Oh, 9 atau 7 ya guys. Jangan lebih dan jangan kurang. Yang keenam apa itu? Oh, yang keenam gula batu. Gula batu berapa itu? Secukupnya. Oh ya, kalau kebanyakan manis guys, secukupnya aja ya. 2 apa 1 ya? Ya, tergantung selera. Mau 1 apa mau 2? Yang terakhir air ya. Terakhir air. Kita masukin air 2 gelas. Secukupnya aja 2 gelas. Ya, 2 gelas gede. Sekarang bahannya udah selesai semua, udah cukup. Tinggal kita rebus ya guys. Ini guys, proses perebusan obat batuk dan TBC dan paru-paru. Kita tunggu sampai mendidih. Tunggu ya, guys. Ini guys, sudah mulai mendidih ya. Bentar lagi kita matiin. Kita aduk bentar ya. Guys, ramuannya udah jadi.
Kita masukin ke gelas, Mbah. Ya, ini mau ya. Ya, masukin. Masukin ya. Mudah-mudahan ramuan yang diberikan ini bermanfaat untuk semua ya, Mbah. Oh. Jangan lupa ya guys, dukung channel Mbah Ramon. Dan jangan lupa ya, like, comment, share, dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.